Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih di channel Ferika Nagita Official. Kali ini saya mau kasih sedikit review tentang tangki CB125 yang Sultan Park, yang best seller banget. Kali ini yang versi yang sudah cat ya. Tersedia warna biru, maroon, sama yang orange. Jadi buat yang nggak suka ribet antri ngecat, rekomend banget buat beli yang sudah cat seperti ini. Harganya murah, cuma 650.000 aja kalian sudah bisa dapat tangki press CB125 yang sudah cat. Oke, jadi detailnya seperti ini ya. Sudah set sama stiker pentingnya kayak gini. Terus dalamnya juga udah foxian ya teman-teman, kelihatan ya. Terus juga udah ada sumuran tangkinya kayak gini, jadi aman, bensinnya nggak bakal muncrat-muncrat. Untuk bawahnya seperti ini ya, kerannya juga udah PNP, keran T-Rev sudah besar. Lalu untuk yang warna birunya seperti ini, ini juga sama, sudah foxian semuanya, juga udah sama stiker penting. Detail baliknya terus untuk yang warna maroon atau merah candy ya, kayak gini. Ini kalau di kamera lebih cerah dikit ya, sebenarnya warnanya merah agak pekat, lebih ke maroon. Kalau kena kamera jadi kayak ke orange-orangean. Buat yang mau set sekalian emblemnya juga bisa. Ini yang versi importnya, pakai kardus Sultan Park. Bahannya kokoh. Terus belakangnya ada kodenya seperti ini, 324, sama ini juga RL-nya. Ini juga aman, bisa ditekuk-tekuk ya teman-teman. Harganya murah, cuma 100.000-an aja. Buat yang ini harga murah banget, barang juga nggak kalah bagusnya.
kalau dipasang juga Mbois. Harga cuma 60 ribuan aja. Ini bahannya kayak apa ya? Enteng lah pokoknya ini. Pemasangannya bisa dikasih double tip atau dilem ya. Insya Allah kuat. Untuk pembelian set sekalian emblemnya, insya Allah lebih murah. Yang mau buruan gercep bisa komen di bawah atau langsung aja via WA ya, atau lewat Shopee kalau lebih yang pengen dapat gratis ongkir atau yang takut nggak aman ya, bisa via Shopee. Oke, terima kasih sedikit review kali ini. Terima kasih juga yang sudah nonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.